marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ise do na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala ise do na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaon nai, halak partangan na lidang dohot na yasroha. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan di bata pargugu na suhatudusan, amanami saliling nililingna. Asini rohamdo na mga ramuti hamisyan na salaon, rasira sanuaeng. Jala asini rohamdo na mga lehon berita na ulii, gabi hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohan nami, jala lehot toddim na bediyay. Asa huwat tu si hamis sudi panugunugum, dohot pambahinanmu na balgay. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardami jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita. Tatangihon ma patik ni dibata, patik ni dibata dihita minggu sadarion, patik palimahon sahat tu patik pasapuluhon, patik palimahon, ikon pasangapom mudon atau rasmu, asa mertua ho jala leleng mangulu, di tano na nilehon ni Jehovah di batam diho, patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatidak kon hata nasututu maralohod dongat jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rak mangidogugu mahita tu adupan ni dibata
laho mangulahon na hubar tu patik nai. Ali Tuhan di bata, saya pergugui mahami, mangulahon na hubar tu patik mi. Amin. Dosata tua do pani di bata martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata perguguna suhatu dosan jala amanami. Huju hami do guar muda bediai alana tergugut hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni di bata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate nama naik tuban bagi jang doho mangudihon hami asima roham dihami saya patok tong madihami roha muliateo tuho otod di perbadia pangapul di namarsak roha pamalum masaluh na bernit binahin ni dosa nami roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomoni roham hodo perhitian ni nasa asini roha sayunang tulak hami saya tangihon mahami huali di bata ama anak doho toddi perbadia amin. Baga-baga ni di bata taringot tuha sesaan ni dosa aidang adong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan baraduk pun hasangapon ni di bata alayak kanagabi pitor binahin ni basa-basa marhite sian asini rohana hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Yesusi na pinajongjong ni dibata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsiaon di mudarna hasangapon madi dibatana digijang amin. Marandimay.
tatangihon mahatani di bata turpu epistel di minggutta sadarion imana tersurat di Jakobus sada ayat 22 sahat 25 tajahama marsika sorin alai gabe si ulahon hatai mahamu hunak kolap pananginangi akan apa watotohod dirina ay pananginangi di hatai anggoso di ulahon kudus mai tuhalak na pabereng-bereng ay panibuan ai dibereng do dirina dungila homa ibana gabidang diboto be rupana alai nama mere harus bagasan hukum haluan nasun digai jalami anisi imana matua marhite sian pangalungan anggoso makal pango siula ulaon ni tahe ibadah ima sahakna mertua mana tumangihon hatani di bata jalana opiopsa amin. Tidak pun maha porsiautai songon nahina tidak pun nidongatta saha porsiau di sadok pertibion rak mahita madok ahu porsia di debata jahuba ido ama pergugu na suatu dosan natu mo palangit doho tano ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sa di perbadia adorak saubuhan ido tuhatta na tumaun bernit di pangumon ni silatus namati terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua toru nungtanom na mula manghulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahudul tu siamun ni debata jahuba amanai pergugu na suatu dosani di sima ibana pai mangula sugut tu tanoon menghumi halak na manggulu dohok namate ahu persia ditod di perbadia jala arok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohok dihaisani dosa dohok dihatai nama dok mulak manggulu dosogot daing ni halak na umate dohok dia nguluan na sora sudah amin. Tapi gimakor pujian san inahanna
tabege matikting Tabigema titing namasa dihita di bagasan nasaminggon Minggu 10 November 2023 naparjolo goarni Minggu tas sadarion ima Minggu napa 24 dung Trinitatis lapatanna hasi tolu sadaon ni debata doh topik Minggu unang lupa roham di Jehovah napa duahon titing nama ragam naparjolo maka tidakon haporsiaon sadarion Minggu tanggal 10 November 2023 di patu pahuriat tado ulaon maka tidakon haporsiaon khusus di parmingguan pukul 10 UIP tu sia halak ima Wesley H. Sihaloho Indah Sriwahyuni L. Gultom Andito M.O. Manulang, Resdiana Simaremare, Syah Putra Gabe Haryanja, Rosa P. Sitanggang, Immanuel C. Sianipar, Natalia Roma Intan Simbolon, Dohot Kevin Amando P. Sigalingging. Napaduahon rapat Tirket Week. Di pertanyaan Week naparpudi Dohot rapat Tirket Week. Nama katai taringot tu haring gason ni ruas nama dohoti pertanyaan wik pelean bulanan haradeon dohot parsitutuon ni ruas tu program Huria 2023 masukan tu program 2024 dohot masukan tu napahebakon pakobasion di Huriata tolu rapot parhalado partohonan. Di hari Jumat tanggal 24 November 2023 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do rapot pertohonan maringanan di Sopo Saroha. Hobar tusi di pangidohon matusude parhalado laho madohoti rapoti. Opat ulaon kategorial mamuka tanggal 30 November 2023 sahatu tanggal 31 Januari 2024 masohot majosude kegiatan kategorial ni Huriata. A. Masohot masude PA. B. Parmingguan sekolah minggu dohot remaja masohot. C. Sermon parhalado dimulai tanggal 3 Februari 2024. 5. Sumbangan meja. Di Jalo Huriata do sumbangan 5 unit meja. Tolu ukuran panjang dohot 2 ukuran pendek Sian Estamora Silva Aritonang Wiktul Plusada Huria Medok Mauliate Saigabe Hamuliaun Mai di Tuhata dohot Lasniroha di Hita Ruasna Onom dakdanak nasorang di basa-basahot Tuhata dosa dadak nanak boru di keluarga ni Amang Andi Franosco Simamora Inang Nopi Herdianti Simanjuntak nah di hari Sabtu tanggal 10 November 2023 week onom energi 2 tolu sada onom 5 tolu hipas donatorasna rap dohot dak danaki napapituhon titing parbogason titing naparjolo naing majalo pasu-pasu parbogason ma Ifrandi Habiahan anak ni Amang German Habiahan dohot inang Masro Pestaria Simarmata Ruas HKBP Sion Resort Sion Medan Distrik 10 Medan Aceh dohot Orwana Maria Leila Novianti Simarmata Boru ni Amang Situa Kolester Simarmata dohot inang Arlina Boru Nebaho Ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Sian Uigualu Nang majalo pertupolon di hari Sabtu tanggal 10 November 2023 di gereja HKBP Tangerang Kota. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 1 Desember 2023 di HKBP Sion Resort Sion Medan Distrik 10 Medan Aceh. Walu ucapan selamat.
Pandita resort parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton. Selamat ulang tahun hatutubu dohot ulang tahun parbogason tu sude ruas ni huria namar ulang tahun di bagas mingguon. Anggiat ma gajang umur hipas pamatang jalatogu haporsiaon di bagasan Tuhani. Tu sude akaruas na di bagasan persahiton anggiat ma dilehon tuhatta hahipason. Warta tambahan. Pertangyangan Wik 10 sia tanggal 21 bulan 11 2020 di bagas ni keluarga Amang Darwin Sirait Inang Borugultom. Alamat Jalan Bunga Raya Parjamita Amang Situa Marlindung Sihotang. Songani matiting di mingguta sadarion dia katiting naso di jahon hami boy mata jaha di buku acara cetak manang digital. Molo adong akan nahurang takas di panurat tonon dohot di pajahon boy do di patakas tu parhalado di wik tabe manang tu sekretariat ni gerejata di tiki jam kerja. Sai di pasu-pasu tu hatama pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas laho patupahon aka ulaun di huria. Bain sangap di goar ni tuhata horas. Tabigima korpujian san perhalado ama.
Marende mahita huhuta pasahat peleata sadaa dohot sadabi. mana mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Priani Tuhata barita nauli mamakulingi hita ganup di minggu pa
10 tondung Trinitatis Sadarion tersurat do di 5 Musa walu ayat itu sah rodi ayat 10 walu. Sabar kita satu kinak kamanginang adidok piltihor di son upiltik dangadong ngadisolasi sudio. Sada. Bodo pesabar hitak kamangin ang dah. Tapatenang. Nga ditutup studio do solasi dan adong di son stop kontak. Buka maju solasi naon. Gartok kidugat di mikrofon tau. Alisa bermahitak kamangin ang dah. Buti maidus marohata sabar mahung mabigi suaraku. Ay saya hulului kono madang dapot. Ay martutuk besudi dang adong boy upadenggan. Wirelessi masa pala mang mulo dinggad di rohatta. Solasi amat tongkat. Rapak buka maju hami solasion. Ay tung borak. Dak sedia do pinata ayot sian nyai nak kadongata huriana perjului. Akak kabagin nang dah. Sabar sita. Mau buka bini. Satu tonggo. Kapau mau nak amang? Jak kasih tuat temalujung. Sabar maju tak kamangin ang dah. Simpang maju museo. Bae mamang. Ngabigi amu bekan. Alay gabi manyo mi mau terusan non. Toy mak sondo sipata. Hatan itu hatam makulingi hita. Salima Musa. Walu ayak pituro di 10 walu. Manak mata pehutiku. Songono ma hatana.
Ay Jehovah di batam manogi hoko tutano na dinggan. Tutano na marbatang aik marmual do martao. Akka na mabaur di rura do di duluk. Sada tano hatubuan ni eme jagung hau anggur hau ara dohot dalimo. Tano na marmiak jitun jala na marsitua ni loba. Sada tano na sopola marhangaluton panganom rotim di si. Jaladang hurang ako di manangaha. Sadatano batu na do busi jala siat dulu-dulu na terhaliho tebaga. Ia dung mangak ko jala busuran iko pujiomu du Jehovah di batam. Alani tano na dinggan naung nilahon na itu ho. Atong ramoti madirim asaw ng lupa roham di Jehovah di batam. Gabedang diraruti huwak katonanay ukum nadohot aturan na akan ahutonaho ni tuho sadarion. Asaw nang iya dung mangak ko jala busuran jala di pauliho kabagas nauli di inganiho. Tole lobum doh biru-birum lam sinur do jala gadda perak doh sere diho. Gadda huhut saluhut na diho. Hape lam di pagi jakko roham jala lupa ho di Jehovah di batam. Na manogi hokoru warsyat tanu misir. Siap bagas perhatubanan. Ibana manugu-nugu ho di halongonan nabulun jalan ajorbut. Inganan niulok tulung api doh naga doh hala. Tano hasang huhut na somarisi aik. Ibana tehe parwarhod diho aik siya duluk batu napir sahali. Ibana mangalehok ko mangan mana di halongonan. Naso tinadan niya kaupum. Saibana pasere proham doho mangujuniho asa marhasonanga ko bahenon na di ujung asa unang dohonom mo di bagasar roham guguk sa diri do kwaso ni tangaku mangomo diau hamoraunon ikon paingot-ingoton ni roham tahe Jehovah di batam. Ay ibana do na mangaliho gugu tuho mangomo akka artai. Sa pahoton padan na naong nyarihon na tuwa kaupum. Songon adar sadarion. Ola nima saha na. Urian itu hatta. Magudang jolma manak sorak tupor dibion adong do pangalahona. Dua, nabu mempengaruhi ngoluni jolma secara genetik nang diak kanadinggan nang naroape buido nung adong dibuan sian mamuka sorang isara bolo na burjua monga opunga sudi ibana sorang di bagasan haburjuon alai ternyata dakolani na mempengaruhi adong dosa luar di dirina budu merubah sikap ni halak alani persiajaran alani dongan do alani akana masa halak na burjuhia budu gabi jugul mulugumudang imana maralialehon akana takang do akana jahat jalasa di peop turohana akka hajahatoni alasa balik na halak na takakyape molo saya maralialehon mangguruhun akana dinggan ibana buy duga wilam dinggan ng ulunay nagpangalahon ape. Jadi secara genetik siya bagasa dirina ngadongi nadingga do naraway apalagi dung madabu jolmay tudusa
Alai dung sorang imana diangor parsauran ima diimbas song na macisulu hita ditataring di hitana lalingalina tabay do tanga dungaruk sagano di simanang hau na binakar angon-angon gabi hona do tuhita lasni sagano ni manang api manang hau na tinutungi ala jonok kita tu api sagano ni pangalahon ijol mapibuwi do songoni lam dinggan molo say mardongaton akan adinggar roha ibana buwi masih pay ngot-ingotan buwi masih tangyangan homartu simak kamang do inak trupuk jamita sadarion dihaologi Jahuba do bangso Israel manang bangso Aram ujwi na sida di goar jala dibuan maluas yan perhatuban Misir tu tano kanan jala tabigin aking diturpukon inganan naguk situak ngiluba do si panganon na pinarada ni Jahuba gabi masa ma orientasi pengenalan lapangan do lua inganan gabi do songon sada negara na mengutus wakil na manang delegasi na tu negara na asing dilihat pertikian marsiajar taringok budaya tertentu ni negara sitopotonna musim na masa di negara dua pokna akahata na bui pakeo do hata na patang naso sidohonon akaom madi persiajari gabi terida orientasi dang dawi siak kami akapadita molo di tempat tu sada inganan mana tu dua nasada pitoro tu rasongo dia dulu aton sungguh dia durwasna di si ahaduna masa di si ahaduna subuh sidohonon di si masih dohonon asa mangulu ruas ni huriai orientasi pelayanan turpukon termasuk orientasi kehidupan asa boha marningot bangso Israel digugu do ngulu na pinasaha di Jahuba laho madapoton tano nanapui asayaru na sida diajari sokono nakamang do inang unang lupa diri khobar tuturpuk manak topik minggon unang lupa roham di Jahuba di 5 Musa 26 ayat 5b 1 ayat 8 yado ditonahod Jahuba tu bangsoi songonon asa unang lupa diri halak Aram na madaw-daw do anggo damang dungi tuat ibana tumisir laos mardagang-dagang di si mardongan otik jolma HP gabi bangso na bulun na gugu jal na torok bilangan na ibana di si alay Roma halak Misir mabahin na sauhum tu hami jala dirupa hami jala diapehon ulaon naporan tu hami jadi mangangguki mahami tu Jahuba de batanyo punami gabi ditangiho Jahuba do suara nami jala marpanatap rohana di pardangolan hangaluton dohot hagugutan nahuahap hami dungi ditugiho Jahuba mahami ruar siam Misir marhite siya tangan nagugu dohot marhite siyan botohon na toltol do marhites yan hasong gotobulun mardongan akatadda dohot halongangan jadi dito nahod do nasa sari dituriaton akanatoras tugelenga iya na ingot hatu baduhita na juli di Misir rotigo Aram maputa alain mangangguhi hita tu Jahuba dito guru hita imasada sisi mengingat masa lalu ini karatau didokkan jas merah ini teh jangan melupakan sejarah di kita piadonggui jangan melupakan sejarah sejarah dia mana tahap mungkin berbeda-beda do kita alai mulung ulah-ulah pio batingga do sungguh labah dan gitu yang gotiki meti ba jarang go pahian ni ba adong mulatik kita baru mang Natal barong kan jadi aroma Natal nggak mulai bulan walu adong nganggo di hutan nami
Ya balu kami kakak beradik, ngikut dicicil na tua-tuai, baju nami sada-sada. Mulu Desember itu horot tu Purwodar. Itu horot nagabar. Ibu tahu tuh nagabar? Jadi celanaku sahat do melewati lutut celana pendek. Sahirarok mak. Ya masa songonon oma ningon belgado homose. Ima masa lalu. Ima masa lalu. Momono dwiba. Marsikola jarang go marsipatu. Kalau di daftar kudo dang dipataru dijemputi songo kita noaing. Kalau di daftar kudo sadok TK langsung kelas sedaiba. Baru kakak kelas murid baru inna. Mulu baru sepatu ni basudi do ngamad digiyon. Idigi sepatu ni. Makut ada secara doi, mangat sali sadari do. Ikong gadong go. Momon hure-hure. Sada dua. Si ubi upi belga ala cacingon. Ikong mangalang rasu panahi do. Nanggo pala sehali 1,5 tahun. Asa tiur sudi. Ini makon masa lalu kan? Masa lalu. Ada yang madok ikong mulak kita tuh sih. Iko ni ngotot tadwe. Duk kudul hita noaing di tangarang ko taon. Duk pakai juba pad dita budianto si bagak balangon. Sinakan naing. Ngidot to. Mula sirwa balang parwahuan no kan. Ngidot tong. Taingot sudah perjuangan ni. Narahi di PA ni ama. Barong gua hamsak kamu supir na zolo niku. Adong amang inda di Jakarta. Adong gua mu kenek. Adong. Masa lalu di kan. Jauh dok dia mah perbedaan di supir sakenek. Mulu supir tangan sia munda do marbirong. Mulu mabuah metro mini ka sekaluar tangan naon. Jauh na sinar matahari tok sia mudo. Mulu kenek habiranga do ala sa mga nopang gue mana di mobili law manuarahon. Bolo boleh enggo inna madok bolo dot pasar Minggu. Jadi masa lalu doi. Alay nang ikumulak tu si hita. Mula marcerita hita tu gelektan. Na jodoh bapak songonon. Bodoh dalahi mengalusi. Itu kan bapak dulu. Bapakmu kan miskin dulu katanya. Bapakku bukan. Alay ko ni ngotot do sejaraon. Odo na sering lupa. Unang magabe angir langit nianggo moluduk saha tiba tu hasahatan niba. Sungguh dia manangir ipakulingi dongan iba setu gijang iba mamaus. Hape tu kinai nama iba di Portibio kan. Tau kurma juhitan wangi Portibio di padongan ni Jakuba sahati tatuson. Sungguh dia ma pasu-pasu nang ngilian di Jakuba di kita. Sada-sada herai do turpukon. Unang lupa roham duk sahat to tutahano pinarbagai dung dipangakoak ka suasuanan namat say denggani di tano subur ninna di tano nanapu jala adong disi nang di dok ternyata pertambangan nung adong sian na julu nang dinasiday aduk pertambangan kape adi dok dia siday sada tano naso pola marhangaluton panganom murotim disi jala dang hurangak ko di manangaha sadatano batu na dobosi jala siat dulu na terhaliho tobaga jingaluk pertambangan hapi hati hai nakulan waing be makali tumbaga asarik kok di ngulu ni jolmai di tapi di pada di jauh baru nasongon yak kamang do inang barang di piga-piga ingana na marjamita sa usungguli di songon inang amang eroamu tu anon adong gue buat kamu nang gua pala sanggolom maksira do sanggolom mak boras adong gua dibuat kamu kipas adong gua dibuat kamu mikson na hutiopon adong gua dibuat kamu gereja pitu ni jabu tehel dot atap dang adong alai gabi adong arok tabuan langgata perjamitan, danga dong. Arok tabuan kursi, danga dong. Alai,
gabi adong. Aduh, pasu-pasu ni Tuhani. Arok tabo bedi-bedi sakitaan, danga dong. Alay gabi marbedi-bedi dohita. Pinomak marmotor di pangarat Tuhanon. Arok tabo anu sahatta sakitaan, danga dong. Piga mahita ng mabuan ni natatabi sakitaan, manang ng mabuan na matana. Piga mahita ng mabuan pahopu, manang yanakon. Raboy itu ngajari do. Ala di pangarat Tuhanon, sudi gabi adong. Bidu ba? Sudi gabi adong. Adwi, pasu-pasu di Tuhani. Malo mahita mamakkei. Pasu-pasu di Tuhanu ido bagas coroon. Marhitiak kapikiran do rohanara, diak kana porsia na perjului, marningot asin ni rohan di Tuhani dihitaan. Ujung nga di bawah maha porsia nai tu pangarat Tuhanon. Jidang bui doho na songonak kamak, sarong guhuri mandok songonon. Etiki otik kuria berjuang, ngasong na sarong gu diutus full timer ni tarupani. Berarti mungkin itu rado nggak tahu dua halak gue kan? Behita mah full timer nai. Hita makan nak persiai na pinaborhani tangiang. Doh asini roh kana sia Tuhan do poda sia nakana tua-tua di hutata. Asong ni dok kena julake. Molo borhak mangarat tu na julu saya di borhak dohot tangiang. Doh poda. Nah tapi adong gotong mardongan bulle-bulle. Pitonggam perjaga di dopekna. Adong kepenang kamang dihamui. Tabolok ko ni ba adang adong guna ni. Hatan itu haddo pitonggam perjagatta. Jalo hamu mata hulu kaluau do purang ni todi ai hai topak kamu do subian ni haja atau pertibion. Marhite dia marhite hatan di bata. Terimalah ketopong keselamatan dan pedang roh. Kamu sanggup memadamkan api si jahat dengan firman Tuhan. Omma pitonggap taba. Inut tong dang bule-bule nasing. Tahu. Bangso na pinaluas yang misiri dipahingot asa mo ladok pihaguguon na siya Jehovah ma. Biru dadang dia bari hamung nang dotami kan. Muladok perpuda dileho Jehovah do mulu dijamitan na dileho Jehovah do huaso tunaso marhuaso. Asa marhuaso ibana pasahaton huaso di Jehovah i tuak kajolma asa marhuaso naksudi maka porsia itu kani. Husukum majuhamu gabi padita no ngalani huasokku do. Huason itu hado kan? Tang adok huasokku. Ala dilihat Tuhan ima huaso maka tahun hatan itu kanon. Asa huaso na ima hatan itu kanon pinasahat turuas. Asa hatan itu kanon paulihon padimudimuton do padingkaton ngeluta. Itu hatan itu akan segala tulisan yang diilhamkan oleh Allah bermanfaat untuk mengajar, mendidik orang dalam kebenaran. Pauliulihon padimudimuton menegor kalau salah. Dakola nasa tabu bigiyo di si pareon. Jadi itu nama satu bangsa di perjalanan Mesir. Sa Mesir tu kanan. Hamu neng bongot tamu tu tanon anapu bu. Om maranaikon ingotota. Boy de jolma berubah ala ni lingkungan na. Ala ni marhite terpukon neng dohonon na bagaimana setiap manusia mempersiapkan diri menghadapi perubahan. Baik perubahan secara persaoran, nang sinadongan, doho ulaun. Buru kan? Buhado nasadokyan, gabi adong. Manang nadokyan, gabi sadong. Baru terjadi tong. Buhado sanggup do buani mangingoti. Sian na swadong gabi adong tong dohot persia di Tuhani. Sian na adokyan alai tiba-tiba dang adong buha gabi tinggal huddo Tuhani. Man waing nasay paingoton na tuhita kamang do inang. Gudang niya sinirokan di Tuhani dihita. Di leon ho sa hanguluan. Di leo tiki, di leo pikiran. Jalan waing matiki na hitay korak magudang do hakabipi secara umum. Di
Di Bandung sentralisasi di HKBP, mamerek pakokop ni Tuhani di halak batak. Secara khusus di HKBP, ikon sudah HKBP, memikiri HKBP secara utuh. Tak kula memikiri dirita, mau lihat itu dohonot tada. Mulu dohot dobehi Tangerang Kotaon dilibatkan untuk memikirkan pelayanan di HKBP secara umum. Anggo pole atoy mabau nak pola dohot tamu. Kalau kamu pikiri hamu boleh narupani, kan benek kuat hati. Songon ulau ni boru di ulaon rupani, ala kebetulan 2 minggu nasalpu boru parlopes dua di hula-hulaku. Masa marlopes paditai hula-hulaku, adong go hula-hulaku boru doau. Baru ngala padita tunggu bidang olo marlopes. Tangnya kamang hasil itu nga? Tunggu marlopes kita kan? Ko tunggu radi marhubas di jolo nyak ka hula-hulay. Ala argado boru nanilehon nai doho tula-hulay di hita. Songon do hita kanup. Tangga bidohonon ngapa di tau nganak itu haniau dang boyang marhubas. Tahu di tempatnya niula ulau ni bayi. Adong do saat na hita ikon manguluhon. Adong do saat na iko siuluhonok kita. Nakula perlu menek rohat tadi si. Ay Tuhan itu na manugunugu hita. Mengajari hita. Ala itu tu adong go boruna tua amalo di halak batak kan. Mangatur akan poso mau dak pala saya dohot memang angkat piring dohot dok sakala ronat tong. Dok menaruh-naruh jambar daung bek kamu karena posoi. Na poso pangalapan gogo na tua-tua pangalapan uhum. Gabe nunur sudi ulau ni. Nang dihuria be adong goi. Adong go na tua-tua na bui mangalean akan adinggan. Gabe tur perdalan ni huri. Adong guna buwe songo dipunguan penasehat. Dipunguan kesarong penasehat kan? Mambain sehat artini. Penasehat mabain sehat. Alay adong go guarra penasehat mabain marsahid. Bebu tong guarra penasehat. Alay holan mabain sahid. Marungutungu karejuna. Holan nama kata jolma. Jadi molo penasehat betul-betul mambahin sehat. Hidup tonggah. Aus itu judul disi. Isongon nido asalam sehat hatan itu hanido. Pada gunung-gunung itu hanido. Amang gudang ni marahin hulu sami habe. Mate somati do anak terseda lem mengulu do di bait Tuhan ni. Amang mga semangat 20 tahun na salpu. Alay mangat do anuain. Amak tahe. Suarung dana ku buat sakutan nami. Alain wain gabi adonggo malo-malo muse neng merliturgi nama tokin nai pahopu do yanakon kan kubang gado hita disi ido lapatan na memang tahilala do padongan yon ni Jakobai jalai ko say mula hula ko di paingot asa gabi puda natur pabahenan ni Jakoba dakya mutcat dang matsadi dakya motok marsihohot sumuba-uba makaholong iho mamang inang makaholong yaw makaholong hita sudi ay burjudo Tuhani inu nakinged deni inahan na kan tohodo burju inak tuhamu sukundwa biasa na kamu inahan na ba tuisi marsigatung tudongat tubuh si parta ala gudang iulaun nabi tangi pareso biamu kan ala ulah tu Tuhani nama ali jauh bau lokon anak kokon batudu dalan di batu dulu kan tohodo inang inahan na tohodo kamu sadong hudul tong boru ninahan na do na julu huli ina hudul tong atongai ini do mulai do nya boru ninahan na oi mak gabe na takku enga hujamin terlatih tang nama do naso terlatih akaya nakut di bagas tabi hujamin terlatih hon melujupan non sesuatu dang marungutu-ngutut tuau asa tu horos sesuatu balik sa di pahohom do terus sa di tang yakod do iba naroka to horos satu mang diulahod betong hidup pa hidup gay margugo marjamita sanon gabira na marturi-turian na tuhamu kan makatahatay biasa berengon alay bagas do padonganion ni Jahobay dita so tung gabi tugi jang neroka ido diturpukon so tuk tahalupa hot Tuhani nang madongan hita
Agak kana poso. Ulat tu halahod do jami taon narohamu kan. Do tuhamu na opat. Opat do tayo na poso nang bangku batulungonon. Do tuhamu. O 5 na poso ake. Pawanom amang na di juluon. Itu kan? Saha do tu hita jami taon. Molo pesuta bolus do piragam di ngoluon. Ngabu hita lebih mangatusyak ka pengalaman na tua-tua. Ayom madah. Sata keterbatasan do molo na poso dang mampu memahami na tua-tua. Alas sebaliknya molo na tua-tua dang mampu memahami na poso boleh jadi ala-ala pengalaman buru dipahami. Wasa udok soni. Ay pengalaman niya makpadita hasil ito nga buru gabi pengalamanku. Molo husuk ko namangi. Ala pengalamanku belum tentu buwe gabi takupon na. Berarti gumudang do buwe hupeop. Pengalaman ni na tua-tua buwe hutiop. Pengalamanku hutaba berarti ngaikon gumudang cara kumang aduh piak kana tumua jalaikon di bagasan las niroka. Iji kana poso unang macam-macam pita tu orang tua tada. Ya dong muncul mau nalai bereng na tua-tua nga metua. Aduh dukit buasa hak do hamu tu umur rasida. Belum tentu. Saha do hita tu usia 86, 70. Belum tentu. Alai kasida nga dibolus usia ta 50, 45, 35. Bayog do ba? Luar biasa do kan? Kenapa saya buka? Ala di perdalanan ni bangsa Israel sa Mesir tu kanan, boy do na sorang di Mesir hati-hai taksa hati mana tu tano kanan 40 tahun. Boy do borhak poso, mati poso. Alai gudang adok kana tua-tua na siam Mesir daksa be tu kanan. Ala nunga matua. Mulungu marumur na 40 taba 40 tahun, nga 80 do jamar dalan. Adong gue na sorang di perdalanan. Alai nak berubah generasi, toktong manasida di apoi, asa mangulu di bagasat Tuhani, nakita pe ruas di huriah KBP. Maribar do generasi i. Adong go generasi na juro seding. Sintua, tiok jores ni kodangku, ina datong. Tiok jores ni hodakku, jadi tiok jores ni hodani. Padita seding itu situ na jolo. Ang sonari rang bah, iko masing-masing go hita mani ores ni hodata. Sitir tatasta. Yung mga songa naman yung tas ng larong termadok, dia hubuat tas niya mangi. Oh tidak, ini senjataku. Kecuali dak tolak biawat tokan. Terus nguna itu mu turitiyo, dia hutiup tas niya mangi. Oh tidak, senjataku don. Odo pakyok ko melayani. Yung muna jolo ima, mitu di. Ay huda do nadong ditiki. Asadong buy marnakok tuat sarura tu dolok dohot tu dia. Sa ditugu-tugu may huday. Saha matupagaran. Ima pengalaman na luar biasa di ngulu na sida. Saha matuhitan wang akka ngulu ni na burju. Hati haido akka poparan na. Dakpola ralo jahita mangaludui. Pasti hasea. Ya nakon ni partuhan na burju martuhan siyan na ujwi sa tunwaing. Jala marningot di gabasan itu kanin saha rodin waing. Pasti hasea. Alayak ka na lupa diri baunang maanggo dita da ngadongon. Dak pala roko bereng dita na lupa diri. Eta kas do berek sa gijangon. Da ngadong. Taingot do sa jahoba do nguluta kya kamang do inang. Toho da manginang? Marhite-hite Tuhani dong ulut tahun? Jala marhapati at tibana dong ulut tahun? Artatai, keluarga taibe. Taktor sita buirak dohoti. Di Portibion. Alai disuruh guha sonangani rak dohita muse. Itu kan ada detai? Soy masih paidando. Hari minggu na Roma ya tong ujuk tahu par. Idu jamina dihita. Duk sahabelaka na tuha sonangani. Idu ngolu dihita. Sadia dupuk kau tai sonari.
Dan mungkin tersahat tita tu surgo, anggo so parholong, anggo so parhapor seaon, anggo so nadinggan, pangalahot tasonari. Dan mungkin ni termasuk matu surgo pada silito ngaon, ay jamitannya songon na malapak-lapak gue na daw. Tohodo manguluholong, tohodo taingot Tuhani di ngoluta. Dalam setiap tarikan napas, taingok do Tuhani na mangalian hosa hanguluani. Dalam setiap mangan, taingok do Tuhani na para dihoni dihita marhiti akadongan na sutatad dado na tatadai. Akaw manuain ko perlu diulang-ulang. Dukarejo hita, taingok do manangise. Na manatangani, bisolot tay manang eskatay. Manang sekolah hita, isiro maneken ijazat tay. Adong akadongan na markolong iroha tu hita. Asa hita pe ikom mangulahon holong itu hani. Hita tiak kamang do inang. Sudi narong dingulut tahun ala narong kodong. Sungguh da sikom ba ni? Pak Haji do majah itu. Lihat dulu Pak, ya berapa Pak? 3 aja. Gimana bentuknya? Begini ini, coba kau aja mek do kan? Kalian gue juga beda. Engkau Pak Haji. Sini Pak pendeta enggak. Hijait. Gami bui merjamita memakai baju Nabi Rongon. Merlapatan mematikan keinginan dan hasrat diri dan membawa terang itu lapatan dion. Membawa penodang dung jolo mamusa hadirion kesombongan egoisme itu Nabi Rongon. Mematikan dia mula kamang inang santo sintua orang-orang kudus membuat kekudusan dan memiliki keberanian makom nasitong mengoreksi akan salah bayi dia nih putih dan merah yes sak santo sintua sin kudus orang-orang kudus yang berani berbuat hal-hal yang benar dan baik. Hamba-hamba Tuhan yang mau mematikan hasrat diri dan membawa sinodang panondang di tongan hagulapon. Tidak asal pinakyon, dan asal jinaloon. Iko bertanggung jawab ponodo. Songoni durang dibagas tabiak kaulau niya manginang. Dang asal tajaloy, molo tentara, molo hakim, molo jaksa, molo penerbang, molo pengatur penerbang ape, doh akka di perhubungan darat, laut dan udara. Dang asal tajaloy, pasu-pasu ni jahu badui, pakeota makubasi nariko di ngulutao do di akadongan, dakola didirita. Tapajongjong persikolaan dinaolo pajongjong persikolaan asamalo akadongan tapajongjong nang akka inganan nabui permianan laho mangulului hahipason ni parrohaon do aporsiaon jidoon garejaon mangalului hahipason ni partodion asalam mangulu todit karumah sakitan hahipason ni matakta sada mahita di bagas tabi sada mahita di bagas joro ni Tuhani gudang nainok pinasaha na dihita sa naujui sa tunuaing ikon naing toktongi ngotot tahatan itu hasadarion unang lupa roham di Jehovah. Jangan melupakan Tuhan. Karena Tuhan tidak pernah melupakanmu. Dakya dihalupa hoko, dihalupa Tuhan iyo ali haanggi pinariwot. Dakya dihalupa Tuhan iyo ali akainang. Amang opung. Ho dapat dongan yon na dingolum. Nakpesipata rosait roak kahamaolon. Dakya di tadi kok kitaon. Halak na manahan ro di ujung taruli do tupal hanguluan yang setia sampai akhir
menerima mahkota kehidupan. Tupal hangoluani. Baudu dah. Na saya tahalason. Ido. Yesus Tuhaku parmahan diau. Suada nahurang sudido sonang. Ido naking hatani endeni parhaladui. Masaulia mangbah. Aku bereng sadihari di persejari halahonon naro aku. Bedo. Luar biasa do. Aki akamanginang. Toho do. Bangunak kulam marsak. Toho do edeni parhaladui dinggan. Hita pera di marohatta tong marede di akan berbakat dah. Anu nangi paksahon na berbakat. Luar biasa do bay. Artinya diajari parhalado taud do parhalado itu hataud do parhalado ta parhalado itu hataud do hita marsadan di roha. Mangingot toktong Tuhani. Bidu ba? Abi bang naking natape saya do tau markur. Hido. Enang lao do tong di basya kamu. Kigali marjami tau saya morumorudo sekudulan diba-diba. Saya belau. Anggama dok manang na di dia pe nang rak malas ni roha mahita di sidangi. Unang masih sarita na tiga dong kaulaw siulaon. Manang nasugok nga marminggu alargado pungwani doh majo markur. Asal maunang markur dakka latihan. Aduh gusto mo ni. Latihan dangolo alay tiba markur maju tujulo. Anggo hita balatihan markur ma. Taba mapasu-pasu. Akhirnya cukup biyo namangon gajang-gajang ito. Nung abe margugu mahitake. Penggeng masaur matuak kana tua-tua. Akan mangajari hami. Akan aposo pe. Toktong luti tabang ulaw-ulaw ta. Tabere nga sinirong Tuhani di ngoluta toktong. Unang lupa hita. Hai diraduti diramoti Tuhani do hita. Diganup pertikian. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan maulihati rohanami diho. Dirok kasama sa unang lupa hami diho. Tudeng gabasam na kujalo hami di ngulu nami. Mamukasorak kami sa portibyon. Nang diapuan ni damang dainang di bona pasugit. Di paborka na sida hami marhiti tangiyak tu pangarat to anon. Gabi mangulu hami do akapaparan na parumain na paupunami. Do akka bunyaga ugasan na pinasaha mo di hami bihi. Salugu na siyan asin ni roham doi. Sa ito buto gumahami Tuhan mga tu siding gabasam toktong. Tinausat kami tuluaton. Jala tuluanon. Tangat-tanga ba ngulo nami. Pasupat makamanami na nami yosudi di daon na nang di parsauran na. Pasupas manang akayanakon manang di diape. Pasupas manang lingkungan namion. Negara nami nang akapartugi. Kami kiri hada meon di sadwa luna. Atok tuhasa atu tangamu madagi tor dinami. Keluarga nami. Ulaon nami. Akasihon nami. Persaulihonon nami masudi pasu-pasumi. Apoko do makaolongi dongan nami jolma. Pos dorohan Tuhan naung sisahudusan nami. Mga sahon Kristus Jesus parholongi martangiya kami tuho. Amen. Huhut kita papungupilian marede mahita. You
Uhud kita jonjok tauduti ayat na mangihud. Tapasaha ma pilihat tuadu pani di bata martangi yang mahita ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo harorowan ni saluhut sileo-leo na dingga do na saudi basa na mauliutus hupasahat tami ma siyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho say jalo mai gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulog karajaumu di tonga-tonga di huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami gudang nisi olehom mitu hami asalam girgir kami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangudua siapa hari. Sesa madusa nami, songo panesa nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami. Unak kami togiot tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan di batamaho di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor humadamena tutodim.
soa